Oh, meri terima kasih ngagai Aki Jangkam. Ya, ya, terima kasih. Laban Aki Jangkam meri peluang aku Empungup datai ke studio iya sehari tu. Iya nya ba program Pantun Klasik Iban. Apo peluh tusur aku gasak ka program tudah Aki Jangkam ke sekali tu. Mai kami ba program Pantun Klasik Iban. Ukai baka pantun orang ke nembiak ke diatu. Tang baka pantun orang kelia kada empu nemu lagi wai. Indai Tom engka mega nemu bepantun baka nya tang. Aku nguji metum Terima kasih aki Jangkam laban udah ngalu ke aku datai ba studio di ditu. Aha sama sama empungup. A program ke debai aki Jangkam baka ke sehari tu nang pantun klasik Iban. Tang ni ke barang ku empungup, barang ku sida iya bepantun aku enda nemu. Ni ku sida iya. Nya alai keterubah tu empungup sapa seduai di indai Tom dulu. Aku dulu lagi enti ada aku dulu. Enda dulu belama Indai Tom ngambi idea. Kan nadai pantun diri empu. Aku dulu lagi jangka aku dulu. Lagi indai Tom. Pantun nya empau. Hehe. Ah dulu lagi dininga indai Tom. Lalu bepantun dia deh. Okey aku dulu. Bah ninga ke tau. Tu pantun betaban lari. Aie nyau terebai tua wai kumang sambai saritu nepat manyaung tuchung langgung bukit galau kaladan. Datai din baru tua ingan lanjur nepan tapa kaki di kumang menti berindik di segi asam ilu batu tajam. Ba atas pala di kumang lenta tata aku enggau lala minyak nginti semak tua bejalai janggi ambai ngerandai tatai. Nengah genting maring sambur enjan ka tua tulih kasa kunsi jadi lanjur Aie Aba Taban Taban. Aku nemu mempung Di ke bepantun Nama pantun di Nya baru pantun kitai Iban Pelaba aku. Nemu mega indai indai Tom. Ha kitai ninga ke pantun ari indai Tom. Ulih deh bepantun indai Tom. Nimbal pantun mai betaban enggi empungup nya tadi. Au au lagi ku nguji. Ninga empungup bepantun lagi deh nyambung baru pantun betaban deh empungup au. Diatu kitai ninga ke indai Tom mega bepantun. Ha peninga ninga ke indai Tom. Malu ku kijangkam. Aku ngerunding dulu pantun aku. Tawa au. Aih. Uji anang guai kacur raga meh kita ka banyak mayuh ama munyi kita ka barintai duduk di tikai sikun seluai kubur uji. Uji mending ka tubuh ramping indai tum neranting ke suling ruding besi pending ka tubuh imun aku mijum indai tum kada aku tau nusun kede pantun sinu di ati enti nyema ayai negi wai menyadi tinggal sigi salah munyi. Anang sekali madi nganu lemi aku tubuh rami semadi meh aku ke nebah ke kita singga sangga dilai nyarih rarai munyi balikan raja kayan taman mentudi kena sangkut jari aie asi tunjuk butang. Nya, manah amat. Agi ka ko ki jangkam. Ha? Agi ka? Agi ka aku nyambung ke jangkam. Au sambung, sambung. Aku nyambung. Au sambung. Ha, pantun serbana tu ki jangkam. Au sambung. Aih, tu pantun sebana kami orang dara indai tum gaga di menua Sarikai gamal ambis atap barau saing naka pemerinsa dek kami orang dara wai. Aka diau di negeri enda ba rumah panjai laban duit pedis amat ka sangkai datai kena ba beli ke kasam sabi bebeli ke ruti bebeli ke buchai enggau entekai. Ka penda kami ngumpul kangkung ke batang. Ke menua meniga ba parit tisi rumah Cina kanda pia wai menyadi. Tubuh taja gemuk tang perut lapar nadai utai keka nyadi penawar. Ama rinsa deh indai tum idup di negeri nyamai pulai ka rumah aih panjai. Eeh. Enti sadin nya wai menyadi enda ulih dikingin udah tin dalam sepeti ka aku minta ba keling temuda malu ga ati wai ngasai keterimpu udah tuai. Ka aku ngutang enda kempang niti ke nadai wang kena meli ka aku nyebut diri ngenchuri tubuh rami aku takut Dijil mati tanchang adi jari gelang adi berang.